Direndam dulu nih. Jeblokin. Ini lapisan kedua, guys. Biar kriuk-kriuk.